Welcome back to my channel. Aji bi ahina ase baba tu. Etu tu moi laga ekdam bhal jaga ekta ase. Moi yate thakibole bishi mon jai. First te yate moi thaki jabo. Tate junction te signboard ekta Yangto village koina likhibo. To etu jaga te ketia ahe moi mon khushi pai. Yate ketia ahe moi aro ghor te jabole mon nai. Kile bishi moi mon dia laga jaga ekta ase. Hoile bi daily hodai YouTube te upload kora time te apni khan ke etu e dikhai thake koina bi kunuba tu bia pai thakibo pare. Kam incomplete khan e dikhai koina. Ketia complete kuribo najane. Hoile bi moi yate ahile bhat khaile bhal ase, bohile aram ase, fishing korile bi pare, hunting korile bi pai, fishing korile bi pai, pani khan available, khua lua khan pura available, ekdam tasty tasty khua lua khan pai. Etu karne moi yate jaise koile ghor te ghor hole mon nai. Christmas bi moi yate ani na khabo. Christmas time te moi yate thakibo ni bhabna kuri ase. Mangso sangso kiman khabo etu loi na tate ahi, yate ahi na. To aji la kam tu chutu mutu ase, hoile bi bishi important kam. Etu machang banabo karne etu lamba lamba khan tu kati loise. Etu lamba ke kiba kuribole, ba kuribole, banabole aro khata khan bi lage, etu pra etu khan ani kena ase. Etia etu sob katibo, phalai kena etu nishina complete rakhi dibo. Bas etu he ase aji la moi la kam tu. Bhat khabo koina aha laga ase. Etia bhat khai lobo. Yate bohibole mon ja aro third point te sabi. Ki philaile bi, ene philaile bi eneka bhal olai. Etu sob lai pata ase de. Etu tu rasta ase. Etu tu lai pata sabi tu. Tate bi beans khan, lai pata khan bhorta olai ase. Eta after 1 week te bazar te olai na dikhibo. Etu beans khan sabi. Ketia ketia na dangor ase. Mol bishi thaka jaga ase naki. Etu beans. Etu Israel khan nimite etu Canaan katok nishina, Canaan mati nishina ase naki, ekdam mol jaga na. Etu tu ki ase koile dhania ase de. Dhania bazar laga na. Pura bhorta olai ase etu bi. Etu khan bhal howa pra yate bohi jabo. Ghor te ghurabole mon nai. Aro hoile bi lai pata bari dangor ekta ase, tate bi jai sabo. Moi ki ki kuri kena yate etu jaga te moi taste pai, ki ki pa karne sob dikhai dibo. Etu sob tu ghor nimite kata khan, khamba khan, phem khan, post khan na, aru pura jungle te bhorta ase. Ketia etu machang complete hobo, etu time te etu khan sob collect kuri, arrange kuri na banabo. Tamul chutu khan bi bhorta ase etu. Etu lai pata, lai pata bari dangor ase de etu la toh. Etu. Aru beans khan sabi toh, etu jaga la toh. Kuti bi olai na ase ephale toh, beans toh. Etu sob pura lai pata la. Ena howa pra yate taste pai toh moi bohi jabole. Etu bi etia olop olop lagai na ase cabbage. Cabbage laga kheti. Etu. Jua sal bi yate nai nai hoina 300-400 cabbage lagaise. To this year bi etia next week te bazar te olai na etu la bijon, cabbage laga bijon kinibo, kini na lagabo. Ena ase de. Etu tu nala ase. Eman osor te. Etu. Ducks khan bi bhorta palibo bhabna toh. bazar te bisari napai duck phul kiba khan toh, bacha khan toh pali bole. Etu para sabo ketia pabo, kinibo. Nohoile manu la pani kheti Nepali khan la ghor te hoile bi bisari na kini na palibo ducks khan bi. Pura jaga ena bhal howa para na, khora bole mon nohola. Etu nala. Etu toh apni khan toh alsi bi hoise, etu dikhi dikhi na toh. Cha puli toh. Pura etu bi dangor hoi jai ase. Cha puli bi bhorta ase. Oh, etu jaga para toh khora bole mon nai. Acha, thik ase, aji la video eman te ses kuribo. Kun kun sai ase, bishi thanks de. Moi tu khali etia koa nishina etu khan he kuri na khai thaka manu ekta ase de. Cha lagai le bi plucking ja nai, district para apni khan ke dikhai dikhai na jungle sapha kuri thaka bijon khan chutu chutu apni khan bi dikhi ase. Aru etu lai pata season te timing te ki na mokai khan ki khan etu bikai bikai na papaya khan aru michinga pata khan etu khan bikai khai, etu bikai bikai na moi earn kuri na thaka manu ekta ase de. Eku bi nai moi ke. Public khan, bosti manu khan job card jai ase koi. Job card te bi nai moi. Ki ase najane. Apply tu kurise. Kina cut off kuri dise. Bosti manu khan ba. Job card te bi nai. Kheti tu bishi moi kore. PM Kisan laga apply kuribi, form fill up kuribi. Koa fill up kurise, tahan kiman mangise, etu bi dise moi. Form apply kuri na. Aru PM Kisan te bi nai. Ki hoise, ki manu howa para na, najane. Manu ke kile bia blame dibo na. Ki hoise najane koa bas. Na, moi tu nijor, moi nijor hat pra finger te khun na ola tak duk kuribo. Na duk kuri na olabo. Olai na moi nijor earn kuribo. Manu ke bhik namangibo. Aru nijor earn kuri na kha bishi taste ase. Koina khara kora manu ase de moi. Hodai jungle te kile dikhi bhabna kuribo apni khan na. To jungle nohoi, moi la kheti ase. Moi yate kisim lagabo, kun bi objection nokuribo. Tamul bi lagabo, kha bi khabo, nai, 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 nai khabo, kunba ki kuribo. Moi para lagai na, bhorta lagai na kha ase. Pan bi ghas ghas bhorta lagai ase. Aro moi tu etia koa nishina government side pra bosti public karne aha laga eku cheez khai na pai kena thaka manu bi nohoi. Ki hoise ki jane koa eni apni khan understand kuribi. Job card bi nai. Farmers khan ba kha PM Kisan te bi nai. Everything, nothing. Etu pra moi ena bohi ase de. To moi nijor finger pra khun olai, olai, olai na earn kuri na tamul guti olabo, cha pati bi, cha pata plucking jabo. Etu piche te pa poisa tu moi tu moi eklai khabo. Donation bi nadibo. Moi party sarty te matile bi najabo. Ki? Tahan karne earn kore niki moi? Tahan karne dukh pai niki moi? After 2 years, 2 years. Aji bi aise de, baba, mama duita tu. Aji bi ahi ase de. Bhal hobo na nai aji bi. Thik pra mukbang kuribo. Ajikali laga mukbang tu alag ase de. Poila poila la mukbang tu thali muk osor te ani kena enaka bilja pra thaka, thaka, thaka nishina khai na. Etu la zamana par ase. New model mukbang. Mach bi thonga bitor te kina gusi jai kena pakise. Etu lolek, moikhan kotha para lolek koi. Toko pata laga guti. Aro etu tu meat ase. Tik para khabo. Tik para koile tu tiksi para sob khabo koa la nohoi de. Tik para khabo. Etu mangso local murgi laga. Etu farmhouse te pala toh. Tik para khabo de. Viewers khan, morom para thuk tu nakhabi. Moi etu khai ase koina. Tik para dabai loi ase de. Etu yate farmhouse te pala murgi. Murga ekta dangor wala girai ase. Ajikali la mukbang tu bhat thali tu muk osor te ani kena ena ena nakhai de. Ena dikhai loi ase. Aro chunga te paka local mas, pathor mas. Aro lolek toko pata guti. Yeah. Aro boil lai pata. Etu thanda pani. Thik para dabai ase de. Maiki moijun. Moijun de aise. Moijun la nam te bi dangor murga ekta bia kuri dibo koina. Sat sat te murga katise, mas dhurise. Mukbang kuribo koina aji toh. Etu khan ase khua lua khan. Moi kena etu jaga te ahise koile, Israel khan Egypt pra Canaan te jabo koa nishina. Ena khushi pai yate ahibo koile. Aro Bible te ase na, John Bapti pa tu, John the Bapti tu, etu manu ke jungle te thaka bhal pa nishina pai. Khua lua karne etu John Bapti pa bi honey khai. Moi bi yate ahishe koile na, na ko bi khua lua bhal bhal khai. Yate ahishe koile toh pathor pakai le bi sabji ena bhal. Ki khabo mon jai, sob pai. Mas khabo koile bi pai. Murgi kati khabo koile bi pai. Christmas bi yate khabo niki bhabna. Mongjang te, mon bitor te loi loi hoise na. Christmas time te bi bhat khabole yate ahile bhal. Bhabna kuri ase. Hoise, etia toh khotom, bye bye, tata. Bishi bajise khua lua toh. Etu sabi, mas khan toh sob khabo para nai. Chunga te paka la mas khan toh. Ei, bhuk laga manu kun ahile hobo na, manu ahile bishi bhal. Etu sabi. Chicken bi bajise toh, sob khabo para nai toh. Sabi. Bhat bi bishi ase. Oh, bhuk lagi kena thaka khan toh kunba khan ahile bishi bhal hobo sathi khan. Maiki bi thik pakaise koise tai koa toh aji toh.